إذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي. Terrosanna? لعلهم يرشدون. صلى الله على محمد. Nèka sampèyan mon nèngghu ayat è Qur'an, è budi nèka pas lagghiyân. Sabellunna, يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام, puasa. كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم، لعلكم. Oh, ini ora bunte'. لعلكم. Enga' orèng sè ta' tao ongghâ ka langghâr sakalè. Amonyè napa jhâ' ra-sara? لعلكم تتقون. Enga' sè ta' tao ongghâ ka langghâr sakalè. Ghânèka pas tentang puasa, sampè' ka takbir, sampè' ka tellasan, pas marè ghânèka ayat sè ghi' bhuru. وإذا سألك عبادي, mon atanya, وإذا سألك, mon atanya hamba sèngko', tang sèngko' dâ' ka bâ'na, Nabi Muhammad, فإني قريب, saongghuna sèngko' masemma'. أجيب دعوة الداع، أجيب دعوة الداع إذا دعان، فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. Mungkin nèka tekka' ta' apal la maklumi kaulâ. Mon sè ghellâ', لعلكم تتقون, jhâ' la sabulân ta' sè apuasa ma' ta' tao ka لعلكم تتقون, sara ghâllu rè kèna. Tapè mon ka kolek tao, mèn. Rèng sabulân ma' ta' tao ka لعلكم تتقون. Tekka' ta' tao ka èssèna, pèndhâ tao ka bâca'anna, wah. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم. Ma' tao, pola pernah ngajhi langghâr, mèn. صلى الله على محمد. Langghâr patè' kènga'è lambâ' ghi' ana'. صلى الله على محمد. Ta' padâ ghi' carana ngajhi lambâ' bân mangkèn kan ta' padâ. Mon lambâ' kaulâ ghi' ngajhi alif, ba, ta, sa, jim, ha, kho, dal, zal, ro, za, sin, shin, shad, dha, tha, ghin, fa. Mangkèn sè kènè'-kènè' kadhâng tao nèng ghânèka. Carana laèn pon. Ba, bi, bu, bok. Ta, ti, tu, ta, mangkèn. Carana laèn carana. Lambâ' kaulâ ghi' ngajhi ghi' kana an, in, un. A, i, u. صلى الله على محمد. Ghân ajhârrâ èghânjhâr bân Allah. Ghân ajhârrâ tekka' ghun a, i, u, ajhârrâ ghânèka sè larang, sè pas èdu'aaghi malaèkat. Ajhârrâ sè larang. Ollèna laèn polè ghânèka. Padahal mangkèn ngajhi, ngajhina èghânjhâr. Dhâggi' mon sampè' èamallaghi, laèn polè ghânèka. اللهم صل على محمد. Ngartè ta' ngartè, laèn polè ghânèka nilaiya. Ngajhina la, ngartèna bân ta' ngartèna, laèn polè ghânèka. Mon èamallaghi, laèn polè ghânèka ghânjhârânna, laèn polè. La jhâ' ngajhi-ngajhi, rèng tadâ' ollèna kèya. Oh, ta' bhender sè ngoca' ghânèka. Kan ngajhina ghânèka ghânjhârân. Ngalakonè laèn polè ghânjhârân. Ghânjhârân. Maca Qur'an èpakon, ngamallaghi jhughân èpakon. Macana papakon, ngamallaghi papakon laèn polè. صلى الله على محمد. Bâdâ orèng ngajhi nèka ta' ghellem bhender. Bâdâ sè la ngajhi sakalèyan du kalè bhâghus, pas. Bâdâ sè ta' ghellem terros sampè' taonan. Ta' dhuli aobâ. Sataon, 2 taon buru aobâ. Bâdâ sampè' polowan taon. Bâdâ para' matèya buru aobâ. Hidayah Allah sè neggu'na. Sallallahu ala Muhammad. Mangkana pal-pal pon. Padâ rèng tok-tokan labâng. Rèng ngajhi nèka jhughân padâ bân tok-tokan labâng. Labâng ahi, pon. Tapè di-budina, mon tok-tokan terros, èbukka' kèya labângnga, èngghi kan? Sallallahu ala Muhammad. Bâdâ orèng sè lo budhu-budhu pagghun, tapè dila akhèr odi'na temmo husnul khotimah. Sallallahu ala Muhammad. Moga-moga manfaat. Moga-moga barakah. Enga' ghellâ', laksana'aghi parèntana Allah. Pas dhâggi' dâremma dâri Allah. Parcajâ la bân engko'. Parcajâ ka Allah bân parcajâ dâ' ka Allah. Allah ta' bhâkal nyalaè jhânjhina. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Moga-moga napa sè èsampèyaghi nèka manfaat. Moga sè èsampèyaghi nèka barakah. Sampèyaghi nèka manfaat. Sè barakah.